Mwohn atail pahn doula nan atail iren kaweid en menseng en rahnwet, pahn peki kitail en ehupene, I pahn sansal mwahia nan kupwur kan. Maing Samat Koht, se kapingahng komwi omwi mahsen me se pahn pil rong menseng en rahnwet. I peki komw keidi mahsen wet kehl oh eripit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong. Komw me kin tuhtre ansou koaros. Ansou wet se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkidi Sehdan, ih me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk en tiahk me padahk wet pahn pweida Sehdan, pwe ke luhse ni lohpwu, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, peki mepwukat koaros. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet koasoia, doadoahk en Krais e unsek. Doadoahk en Krais e inenen unsek mehlel. Atail iren pwuhk pahn kohsang ni pwuken Ioanes, irelaud 16, iretikitik 33. De pwuken Sohn, irelaud 16, iretikitik 33, me mahsanih, I padahkihong kumwail mepwukat, pwe kumwail en ahneki popohl ni amwail mihmihong ie. Sampah pahn kalokei kumwail, ahpw kumwail koapworopwor, pwehki I kalowehdier sampah. Krais ketin kalowehdier sampah. Oh manaman koaros e ketikihong sapwellime kan koaros. Manaman en ah kalowehdi sampah e ketikihong sapwellime kan koaros. Koaros me udoukihda ntahn Kaun Sounkomour Sises Krais ahneki manaman wet re pahn iang kalowehdi sampah. Eri men kitail en kilang soahng pahieu me pahn kasalehiong kitail dahme Krais ketin kalowehdiong kitail sapwellime kan. Keieu, e kalowehdier atail imwintihtio. Krais ketin kalowehdier atail imwintihtio. Nan Luk irelaud 10, iretikitik 19 e koasoia, kumwail en ese pwe I kihong kumwail manaman, pwe kumwail en kak sok pohn sineik kan oh pohn skorpion kan, oh powehdi imwintihtio, oh sohte mehkot pahn kawei kumwailla. Pahn pil wadek. Kumwail en ese pwe I kihong kumwail manaman, pwe kumwail en kak sok pohn sineik kan oh pohn skorpion kan, oh powehdi imwintihtio, oh sohte mehkot pahn kawei kumwailla. Skorpion, snake oh skorpion, koasokoasoia ngehn suwed kan, ngehn saut akan, nein Sehdan nah ngehn suwed akan. Ih me koasokoasoia wasaht. E sohte koasokoasoia snake de scorpion, e koasoia ngehn suwed, nein Sehdan nah ngehn suwed kan. Me Krais mahsanih, I kihong kumwail manaman pwe kumwail en sok pohn poison, mahn poison pwukat. Me kasalehiong kitail me kitail sokdier, e ketikihong kitail manaman kitail en sok pohn Sehdan, ih nah me suwed kan koaros. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Pwuhk Sarawi ketin mahsanih, ih me ieias loalamwail lapasang ih me mihmi nan sampah. Kahrehda anahne kilang, neitail Pwuhk Sarawi en Koht wia neitail dipwisoun mahwen ieu. Kitail pahn doadoahngki dahme mahsen en Koht kasalehiong kitail, pwe kitail en powehdi Sehdan, ih nah me suwed kan koaros. Ma kitail sohte kin wadek Pwuhk Sarawi, kitail pahn ese sang ia me manaman wet mihmi rehtail. Kitail sohte pahn ese. Oh ih me kitail pahn masamasak Sehdan kohkohla. Kumwail kin rong aramas me kin nda, nan ke dehr wia soahng pwe Sehdan me manaman nan. Mehlel, ahn Sehdan ah kehl oh ah manaman inenen laud, ahpw mihmi pahn angin Krais. Mihmi pahn ahn Krais ah manaman. Pwe manaman me Krais ahneki e ketikihong sapwellime kan. Kitail pil kak iang sok pohn Sehdan, ih nah me suwed kan koaros. Ni mwaren Sises, Sehdan I kausuhksang nan paliwaren aramas, a pahn tang. Pwe kitail doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Sehdan ih me keieu masak mwahr wet, Kaun Sises Krais. Kahrehda manaman wet e ketikihong kitailehr, pwe kitail en pil iang sok pohn Sehdan, ih nah me suwed kan koaros. Oh kokohpen sokedi wet pohn moangen Sehdan, e wiawi nan pwuken Genesis irelaud 3 iretikitik 15. Nan Genesis irelaud 3 iretikitik 15 koasoia, kowe oh liho pahn kin imwintihtipene. Nein liho pil noumw kan pahn pil kin imwintihtipene kohkohlahte. Aramas akan pahn sok pohn moangemwen pwe en kamwutepene, a ke pahn ke keimwin, dene aramas akan pahn sok pohn moangomwen, ei, sapwellimen Koht akan pahn sok, ahpw e koasokoasoia wet the seed of the woman, nanpwungen wai o koasoia. Ihs me seed of the woman? Ihs lih menet? E nda, noumw kan oh pil, nein liho pil noumw kan pahn kin imwintihtipene. Ihs lih menet me koasoia? Israel. A ihs wahn lih menet me koasoia? Kaun Sises Krais. E koasoia me wahn liho pahn sok pohn moangomwen, a ke pahn kanispene keimwin. Ansou da me soang kokohp wet pweida? Nan pohn lohpwu en Calvary. Krais sokdiong pohn moangen Sehdan pohn lohpwu en Calvary, a Sehdan ngeles keimwin ehu. Ahpw Krais sokdier pohn moangen Sehdan. Kihsang Sehdan ah power koaros. Kaluwedier Sehdan oh kihsang Sehdan ah power koaros, oh ale power wet kihdiong rehn sapwellime kan koaros. Kitail en kak doadoahngki. Eri, nan duwen Koht ah ketin kohpohng snake, snake o de Sehdan, nan mwetuwel o Sehdan doadoahngki paliwaren snake o, pwehn katowehkihdi Ihp. Ni Koht ah mahsanihong Sehdan, koh nein liho me pahn kin imwintihtipene, oh a pahn, nein wahn liho, wahn liho me iei Krais, pahn sok pohn moangomwen, a ke pahn kepene, kanispene keimwin. Kokohp wet pweida pohn lohpwu en Calvary. Sounpar, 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 sounpar o, pohn lohpwu en Calvary kokohp wet ahpw pweida. Nan Petrus keieu, irelaud 5, iretikitik 8 koasoia, kumwail ononop oh mwasamwasahn pwe amwail imwintihtio tepel kin kohkohseli duwehte laion emen me kin werwer, rapahki ihs me pahn kadallehla. Okay, ihs me kin raparapahki me pahn kadalle? Sapwellimen Koht akan. Nah kan e kadalle iraillahr, e nanainkin irail. Souleng kan me raparapahki ihs me pahn kadallehla. Oh kilang, e kin raparapahki. Me kasalehiong kitail, ma kitail luwet nan atail mouren souleng, Sehdan pahn kadalle kitailla. Pwe e kin raparapahki, kilikilang ihs me luwet akan. Ma kin kilang nan television kan, mahn akan, laion kan, irail kin sasaik kan, irail mahn akan. Re kin tangete, irail kin uhdahte paliparok mahn sohte pil. Re kin rukuruk mahs mwasamwasahn. Re kin rukuruk mahs mwasamwasahn, ihs me pahn kelehpwla sang, de ihs me luwet nanpwungen mahn ko pwe ih me re pahn adak. Duwehte Sehdan ah pil kin adang kitail souleng kan. E kin mwasamwasahn ihs me pahn luwet. Ihs me luwet nan rehn sapwellimen Koht akan pwe ih me pahn kadallehla. Oh e sohte kin kohkohseli oh kadkadallehla koaros. E kin raparapahki ihs. Oh dene e kin werwer duwehte laion emen. Ngilen komwad, kin werwer duwehte ngilen laion emen, laion komwad emen, ahpw sohte ngih. Krais tiakasang ngihn Sehdan pohn lohpwu en Calvary. E wie werwer ahpw sohte rangen ah wie werwero. Pwe Krais tiakasang ngihn Sehdan kau pohn lohpwu en Calvary. Sohte ah power. Kahrehda kitail anahne kitail en wehwehki manaman wet me Kauno ketikihong kitail. Pwe kitail en pil kak iang sokediong pohn moangen Sehdan. Ma kitail sohte pahn wehwehki, kitail sohte pahn kak sok pohn Sehdan ih nah me suwed kan koaros. Pwe kitail sohte wehwehki mahsen en Koht mahsanihong kitail, I ong kumwail manaman. Kitail en iang ie powehdi. Keriau en dahme e ketin kalowehdi, e kalowehdi atail kahpwal akan koaros. Atail kahpwal koaros me kitail kin lelohng, Krais ketidohr kalowehdiong kitail. Nan Korint keieu, irelaud 10, iretikitik 13 koasoia, pwe songosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel oh e sohte pahn ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ansoun songosong e pahn ketikihong kumwail, e pahn ketikihong kumwail kehlail, pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosongo. Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht sohte pahn mweidohng songosong ehu en lelohng kitail, kahpwal ehu en lelohng kitail me kitail sohte pahn kak ong. Oh ni atail pahn lel nan songosong en kahpwal en nan mour me kitail mihmi loale, a pahn wiahda ahl pwe kitail en kak pitsang nan kasongosongo. A Ma kitail pahn pein pwupwidiong nan atail kasongosong kan me kin lelohng kitail. Iet me Pwuhk Sarawi mahsanih, nanpwungen James irelaud 1, iretikitik 14 lel 15 koasoia, aramas kin lelohng nan songosong sang ni pein ineng suwed, e kin kainangihong pein ih oh kahrehiong nan dihp. Kanaitikada, eri e kin kanaitikada ineng suwed oh ni dihp, e kin pweida mehlel, e kin kahrehda mehla. Kitail wadek nan Korint keieu irelaud 10, iretikitik 13 koasoia me Koht sohte pahn mweidohng soangen kasongosong ehu en powehdi kitaildi. Pwe ni atail pahn kin lel nan irair en kahpwal akan, irair en kasongosong kan me pahn lelohng kitail, a pahn wiahda ahl pwe kitail en pitsang loale. A nan James irelaud 1, iretikitik 14 lel 15 koasoia, aramas kin lelohng nan songosong sang ni pein ah ineng suwed. Eri ni songosong ah pahn lel kitail, kitail mwohd oh kitail medewe songosongo. Pein kitail pahn alehiong kitail songosongo, oh kitail kapwaiada songosongo nan atail mour. Ma kitail sohte pahn kilenglahng Koht, ih pahn wiawihong kitail. Pwehki Koht e mahsanih me e pahn wiahda ahl pwe kitail en pitsang nan songosongo. A pein ineng suwed en aramas me pahn medemedewe songosong me lelohng me pahn kahrehiong wiahda dihp. Ma kitail sohte pahn kilenglahng Koht. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht pahn pein wiahda ahl pwe kitail en kak pitsang nan songosong me pahn lelohng kitail. A aramas kin lelohng nan ineng suwed, e kin kainangihong pein ih, nan pein kitail kin medewe ineng suwed me kin lelohng kitailo, songosong me kin lelohng kitailo, oh kitail medewe, kitail tepier medemedewe nan atail madamadau. Tamataman me ih wasa me mahwen kin tep nan madamadau en aramas. Kahrehda ni ansou me songosong pahn lelohng kitail, kahpwal kan pahn lelohng kitail, kitail tepda medewe ke mehla. Ke mehkihla dahme mwahu, dahme pwung, dahme unsek, me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Kitail en dehr medewe songosongo, ahpw kitail en kemehkihla kalohk mwahu kan, dahme mehlel, dahme unsek, dahme lingan. Pwe ihte me kitail pahn kin kak powehkihdi songosong pahn lelohng kitail. Pwe Koht ketin wiadahr ahl ong kitail, kitail en pitsang kasongosong pahn lelohng kitail kan. Kahrehda ma songosong pahn lelohng emenemen kitail, kilenglahng Koht atail kahpwal akan. Ma kitail sohte kak ong sakau en wai, pwe e wia songosong laud ong kitail, kitail en kin nim sakau. Ansou me ineng en nim sakau pahn lelohng kitail, kilenglahng Koht. Peki reh, komw sewese ie maing. Pwe I sohte men wiahda, I sohte men nim sakau en wai. Komw sewese ie pwe I en kak powehdi songosong wet. Ihte me pahn wiahda, ma lukwekilahng Koht, kasongosong pahn kin lelohng kitail kan. Nan James irelaud 1, iretikitik 2 lel 3 koasoia, riei ko, kumwail perenkihda ma songosong apwal koaros kin lelohng kumwail. Pwe kumwail ese me ni amwail pwoson eh kin powehdi apwal pwukat, e kin kalaudehla amwail kanengamah ni ansou apwal. Eri mie kahrepen Koht ah kin mweidohng, kilang, Koht sohte kin ih me kin kihong kitail kasongosong. Kaidehkin pwe Koht sohte kak songosong en lel, oh sohte kak en pil song aramas. E kin mweidohng Sehdan en kihong kitail songosong kan. A Koht sohte kin songosong song aramas. Eri, dene riei ko, kumwail perenkihda me soangen apwal, kumwail perenkihda ma soangen apwal koaros kin lelohng kumwail. Soangen laud kan, kahpwal kan pahn kin lelohng, kitail en kin perenkihda. Pwekida? Pwe kumwail ese me ni amwail pwoson eh kin powehdi apwal pwukat, e kin kalaudehla amwail kanengamah ni ansou apwal. Eri Koht kin mweidohng songosong en lelohng kitail pwe kitail en kak keirkihda. Kitail en kak keirkihda, atail kanengamah en kak keirda. Ihs me nda me, ma ke soulengla ke pahn, oh, pitsang eh songosong. Ni omw soulengla, oh, nepada pwe uhdahn songosong en mouren souleng pahn lel uhk. Ke sohte pahn nda, oh, I soulenglahr, oh, kalahngan en Koht, I pitsangehr. Soh. Onopada mwahu pwe uhdahn songopen ahmw mouren souleng pahn lelohng uhk. Pwekida? Pwe ke wia sapwellimen Koht. Ansou kis ke mi nan mwehi en rotorot. Sang soahng sohte kin lel uhk, ke kin wadek wiewia dahme ke men wia kan. A ni atail wiahla sapwellimen Koht, songosong pahn lelohng kitail pwe iet kahrepen. Sehdan men kapwurehng kitail. Kahrehda songosong pahn lelohng kitail. Ahpw kahrepen Koht ah mweidohng songosong lelohng kitail, pwe en kak kalaudehla atail kanengamah. Mehlel me Krais ketidohr sampah oh kalowehdi Sehdan. Ahpw mweidohng Krais en operate pohn sampah. Pwuhk Sarawi mahsanih me Krais me wia nanmwarkien dih rotorot wet. Krais kalowehdier Sehdan, kalowehdier soahng koaros, ahpw e mweidohng Sehdan en wia doadoahk pohn sampah pwe kitail en kak keirkihda songosong me pahn kihong kitail kan. Kitail en kak wehwehki ia wasa mihmi nan ei mour en souleng. Ma kitail pahn, songosong pahn lelohng kitail, powehdi kasongosong pahn lelohng kitail kan. Kitail pahn ese ia wasa me kitail mihmi nan atail mour en souleng, ma kitail kekeirda de soh. Pwe ma sohte songopen mour en souleng pahn lelohng kitail, kitail pahn sehse ia wasa kitail mihmi rehn Koht. Kahrehda udahn songosong pahn lel emenemen souleng koaros me wia sapwellimen Koht. Pwe Koht me mweidohng pwe en kahrehda atail kanengamah a kak laudla. Nan Petrus keieu, irelaud 4, iretikitik 12 lel 13 koasoia, Kompoakepahi ko, kumwail dehr kin pwuriamweiki songosong kalohk kan me kin lelohng kumwail, duwehte ma soahng wet sohte pahn lel, sohte pahn kin lelohng kumwail. Ahpw kumwail perenkihda amwail iang pwaisanki en Krais eh lokolok. Pwe ni sapwellime lingaling eh pahn sansalda kumwail en pil iang perenkihda kowahlap. Ni pwe kitail en ia? Kompoakepahi ko, kumwail dehr kin pwuriamweiki songosong kalohk kan me kin lelohng kumwail, duwehte me soahng wet sohte pahn kin wiawi lelohng kumwail. Ahpw kumwail perenkihda amwail iang sapwellimanki en Krais eh lokolok. Kilang Krais. Krais ni ah ketiket pohn sampah, soangen songosong koaros, lokolok koaros wiawihong ih. Ni ansou me e ketiketla nan koulohpwuhla ni lohpwuo, Pwuhk Sarawi mahsanih me e sohte kilang kanamenekpen doadoahk me pahn kohla wiahda ni lohpwuo pwehki e mahsenla mwowe oh kilang dahme kohkohdo mwowe. Dahme Krais mahsenla oh kilang mwowe, me kohkohdo mwowe, iei emenemen kitail me wiahla sapwellimen Koht. Pwe kitail kapikipikda, kitail wia sapwellimen Koht. Dihp katohre kitail sang rehn Koht. Sohla peneineien Koht pwehki dihp. Krais pwurodo kapwurehng kitail do rehn Koht, pwe peneineien Koht en kak pil ehu miehla. Ih soahng mwahu me Krais mahsenla oh mahsanih ni ah ketiketla ni lohpwuo. A pahn kapwure irail, kapwuredohng kitail aramas akan rehn Koht. Uwen Koht ah poakohng kitail aramas, e sohte kak manokehla kitailla. Kahrehda e kadarodo me keieu kaselelo en komadkin kitailla, Krais. Ih duwen ah limpoakohng kitail, kahrehda e kin tohnleng me kohdo komadkin kitailla. Pein ih Koht me pein ketido. Eri, kitail en perenkihda pwe kitail pahn iang, ni atail kin iang ahneki ahn Krais ah lokolok. Kitail en dehr insensuwedki dahme soangen lokolok wet lelelkihong ie. Dahme kahrehda ansou me I sohte mour en soulengo, I sohte kin kehn soangen kalokolok songosong me kin lelohng ie. A I soulengla I kehn, okay, pwe duwen kisehn mour en souleng, uhdahn kitail pahn lelohng nan lokolok laud, nan kasongosong laud. A Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail iang sapwellimanki lingaling, e pahn sansalda kumwail en pil iang perenda kowahlap. Kitail iang Krais ni ah lokolok. Kilang, Krais ketido, soangen lokolok me lelohng, irail pil api ali sape, kandipi, pohr. Kopengki ihs me pohr uhk. Kilang, I tohndiong elin tek pohn moangeo. Wehwehki 39 ni paliwereo. Kaidehn pil sahlte, sahl me mie kisin ape kei ni imwin sahi kan pahn ko, wehwehki pahn lel, irail kapwurehda, uduk, iangada. Kilang soangen lokolok me Krais lelohng. Ahpw e mendahkihla. Ia duwe ma Krais sohte kanekehla doadoahko, langada ni lohpwuhn Kalpari, ia kitail rahnwet? Sohte komour pahn lelohng kitail. Ahpw soh, e nantihong, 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 oh kaimwisekla doadoahk me Koht ketikihdohng wia pohn sampah. Pwehki dah? Pwe dahme e nantihong oh kainekehla? Pwehki emenemen kitail me kahrehda. A poakohng kitail me kahrehda. Kahrehda dehr mwamwahlki atail mour en souleng. Dehr kohdo iang sarawio pwurala pil wia dahme ke kin wia nan mour en sampah kan. Pwe Krais komatkihla dipatail kan, kitail en kak pitsang nan dihp. Kesiluh, e kaluwehdier atail soumwahu kan. Leo, Krais ketin kaluwehdier atail soumwahu kan. Nan Aiseia iretikitik 55, Aiseia iretikitik 53, irelaud 53, iretikitik 5 koasoia, ahpw soh, dipatail kan me lipwelipwkihda, oh atail wiewia suwed kan me wowokihki, lokolok wet kamwahukitailla, lipwen ohla kan ni paliwere kaunsekih kitailla. I pahn pil wadek. Aiseia 53, iretikitik 5 koasoia, ahpw soh, dipatail kan me e lipwalipwkihda, oh atail wiewia suwed kan me wowokihki, lokolok wet kamwahwih kitailla, lipwen ohla kan me ni paliwere kaunsekih kitailla. Lipwen ohla kan ni paliwere kaunsekih kitailla. Dah wiawi mwo? Dipatail kan kohsangehr. Atail soumwahu kan kohsangehr pwehki lipwalipwda me wia ni lohpwuo. Ma kilang, Aiseia kohp met sounpar 700 mwohn Krais ah ketido sampah. Sounpar 700 mwohn Krais ah ketido sampah, Aiseia kohpada me pahn ketido kamwahwihala atail soumwahu kan. Ih me Aiseia 53, iretikitik 5 koasoia. Aiseia kohpehr sounpar 700 mwohn Krais ah ketido sampah. Aiseia kohpada me mwohn lipwe kan pahn kamwahwih kitailla. E kahrehda mie soumwahu rehmw rahnwet nan paliweromwen. Kohdo wahdo rehn Krais omw soumwahu. Kaidehkin manaman en kamwahwihala soumwahu mihmi rehtail. Ahpw dahme Krais ketin kumwail perenda pwe I kaluwehdier sampah, kaluwehdier pil atail soumwahu kan. Krais pahn kamwahwihala atail soumwahu kan, me kitail wahdo atail soumwahu kan reh. Pwoson. Dehr peikasal. Pwoson. Ma ke pahn wahdo omw anahn kan rehn Koht, e pahn sapeng. Pwe ih me ah mahsen mahsanih. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Me pwoson ie kan pahn wia doadoahk me I kin wiawi pil lapasang pwe I samwalahr rehn Sahm. Ni Krais ah lel rehn Sahm, e kadarodohng kitail Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi me wia doadoahk koaros me Krais wiahda pohn sampah. Ngehn Sarawi me wia doadoahk kan. Kamwahwihala me soumwahu kan, kapehdpeseng me maskun kan, kadangala me ne tengteng kan, kamwahwihala aramas mehla kan, Ngehn Sarawi me wia doadoahk kan koaros. Oh Ngehn Sarawi wet ketiket loalen emenemen kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail sehse me kumwail me wia tehnpasen Ngehn Sarawi en Koht. Ngehn Sarawi ketiket loaletail. Kahrehda doadoahk me Krais wia pohn sampah ko, Ngehn Sarawi me ketiket loaletail pahn wiahda ma kitail pahn ahneki pwoson oh kitail likwerlahng Koht atail anahn akan. Sohte mehkot me Koht sohte kak ong. Pwehki dah? E kaluwehdier sampah. Oh kaluwehdi wet e ketikihong emenemen kitail sapwellime kan. Kahrehda ma mie soumwahu rehmw rahnwet, ni likin soumwahu pahn wiawi, menlau kohdo. Kohdo oh kitail likwerlahng Koht atail anahn akan me mie. Me pid soumwahu, ahpw pil anahn en mohngiong, nan mohngiong sohte pil anahn akan me mie. Kitail likwerlahng Koht. Kitail dehr pahn wia atail pwukoa, kitail en kapakaplahng Koht, pwukoa en wiahda sapwellime pwukoa pohn sampah. Pwe ma soh, Koht mwahngih atail anahn akan, kitail sohte likwerlahng, e sohte pahn wiahda mehkot. Pwe Koht kin anahne kitail aramas. Dahme Moses koasoia, Maing, I sohte kak kohla koasoiahng Paro en Isip pwehki I sehse lokaia sohte. Koht ngidingidkihong oh Moses kohla wia pwukoa. Pwe Koht sohte kak kohda ale serien Israel kan kapwatri irail sang nan Isip kihdo nan souneng woso. Kaidehkin duwen Koht ah kin doadoahk mwo pwehki dah? Pwehki ni Koht ah kapikada Adam, ale manaman koaros en pohn sampah e kihong uhk. Kitail me ahneki manaman pohn sampah. Kahrehda kitail pahn ale kupwurlahng Koht manaman wet pwe Koht en wia sapwellime doadoahk pohn sampah wet. Ma kitail sohte pahn peki rehn Koht, Koht sohte pahn wiahda mehkot. Pwe kitail sohte peki reh. Ih duwen Koht ah kin doadoahk. E sohte kak kohdahte wiahda mehkot, mehnda ma mwahngih, ahpw e sohte kohdahte wia ma kitail aramas sohte pahn peki reh. Oh Krais, kapahieu en soahng me Krais ketin kalowehdi, e ketin kalowehdier dihp. Dihp. koaros me kitail ahneki mahs, Krais ketin kalowehdier. Nan Petrus keieu, irelaud 2, iretikitik 24 koasoia, pein Krais ketikidahng kahlepe ni lohpwuo, iangahki dipatail kan. Pein Krais ketikidahng kahlepe ni lohpwuo, iangahki dipatail kan, pwe kitail en mehla sang dipatail kan oh momourki mour pwung. Sapwellime ohla kan me kamwahwih kumwail. Pil nan Petrus pil koasoia me sapwellime ohla kan me pil kamwahwih kitaillahr. Ahpw dene, pein Krais ketikidahng kahlepe ni lohpwuo, iangahki dipatail kan, pwe kitail en mehla sang dipatail kan oh mourki mour pwung. Ih kahrepen Krais ah ketido langada ni lohpwuo, pwe kitail en mehla sang dihp. Nta me Krais kakerehdi ni lohpwuo me pwain kitail sang nan dihp. Nta, mwakelekel, Pwuhk Sarawi mahsanih, nta ieu me inenen pweilaud, me pweilaud sang gold de silver, ahpw iei nta en Krais me pwain kitail sang nan dihp. E kakerehdi ntao pwehn pwain kitail sang nan dihp. Pwuhk Sarawi mahsanih ma ni ansou me kitail kohdo kasamwoiong Krais nan atail mour, sohte dihp ehu Koht pahn tamataman. E pahn manokehla dihp Koht. Pwekida? Pwehki pwoson me kitail ahneki ong ni doadoahk me Krais ketido wiahda ni lohpwuo. Soh, me mwahu duwe, kitail me uhdahn konehng kitail en kalokolokki dihp me kitail mihmi loale, ahpw Krais ketido komatkihla. Me sohte dihp ehu, komatkihla me dipan kau. Dah duwen soahng wet kak wehwehki? Kitail sohte kak wehwehki, ihte me kitail wehwehki, Koht me diren limpoak. Ihte me kitail kak wehwehki. Eri pein Krais ketikidahng kahlepe ni lohpwuo, iangahki dipatail kan, pwe kitail en mehla sang dipatail kan oh momourki mour pwung. Sapwellime ohla kan me kamwahwih kitaillahr, kamwahwih kumwaillahr. Nan doadoahk me Krais ketido wiahda ni lohpwuo mi ni pali riau: pwainda dihp oh kamwahwihala atail soumwahu kan. En pwainda, kakerehdi ntao pwe en pwain kitail sang nan dihp oh lipwalepwkihda atail soumwahu kan. Nan Rom irelaud 6, iretikitik 11 koasoia, eri ih pil duwen kumwail, kumwail en kin wiahkin kumwail aramas mehla kei, me mehla sangehr dihp, ahpw aramas momour kei me kin miniminiong Koht rehn Krais Sises. Ma pil wadek Rom irelaud 6, iretikitik 11 koasoia, eri ih pil duwen kumwail, kumwail en kin wiahkin kumwail aramas mehla kei, me mehla sangehr dihp, ahpw aramas momour kei, me kin miniminiong Koht rehn Krais Sises. Kitail pahn mehla sang nan dihp pwehki me Krais ketido wia. Pwain kitail sang nan dihp, sohte me kitail mihmi nan dihp. Kitail uhdahn pahn mehla sang dihp. Mouren mahs uhdahn pahn mwomwala rehtail. Sohte mouren mahs ehu pahn luhluhwe. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 17. Ma emen mi rehn Krais, e wiliakapwalahr. Me mahs mwomwalahr, kilang soahng koaros wiliakapwala. E soh wehwehki ma emen mi rehn Krais, a ekei te soahng me wiliakapwala, soh, soahng koaros. Kahrehda dehr kohdo sarawi oh pwurala pil wengehngelahng me mouren sampah me kitail kin wia. Soh, uhdahn soahng koaros pahn wiliakapwala. Pwekida? Pwe Krais pwain kitailda sang nan dihp. Doadoahk me wiahda ni lohpwuo pwain kitailda sang nan dihp. Eri I men kairkihla ire pwukat. Ahneki peren, ahneki popohl, pwe ke iangehr Krais kalowehdi sampah. A komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwainiehda sangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil lukelukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.